En el corazón del África salvaje, existe un lugar donde la vida y la muerte se cruzan cada amanecer, donde el agua crea reyes y el hambre los destruye. Aquí, cada sombra es una historia, cada rugido, un desafío. Este es Mombo, un paraíso que respira poder y lo cobra con sangre. Aquí, los reyes no heredan sus tronos, los conquistan con garras y los defienden con cicatrices. Pero un nuevo rugido se alza entre los juncos, una fuerza olvidada, una reina desterrada que vuelve a reclamar lo suyo. Su nombre es Nuru, y su ambición encenderá la guerra más feroz que el Delta haya visto. En este mundo, el poder no perdona. Y cuando la lluvia cae, solo los verdaderos guerreros sobreviven. El poder nunca ha sido un regalo. Se conquista con garras, con hambre y con sangre. Solo los audaces sobreviven. Y quien domine el miedo, gobernará el destino. En el corazón del delta de Okavango, Mombo sigue siendo el trono de los reyes incorruptos, un santuario de vida y de guerra. Pero bajo su aparente calma, una rebelión despierta. Sopla un viento nuevo, el rugido de una reina proscrita. Se llama Nuru, la que no teme a los dioses ni a los reyes. Durante años, su clan fue expulsado a los límites del Edén. Hoy regresa con una promesa ardiente: vengar a los suyos y reclamar el trono del sol. En la espesura, los buitres anuncian el cambio. Los antiguos monarcas tiemblan. El rugido de Nuru se propaga entre las sombras. Su ejército avanza, oculto entre los pastizales, decidido a arrasar el orden establecido. Ya no vivirá de las sobras. Ahora exige el festín completo. El viejo rey Kanu creía que nada podía tocarlo, pero su reinado se marchita bajo el calor de la nueva era. Sus heridas ya no cicatrizan, su poder, antes temido, se desmorona como polvo. Y mientras los truenos anuncian la tormenta, las leonas regentes preparan su defensa. ¿Habrá paz o será la caída final? La tregua no existe para los depredadores. Las sombras se dividen. El eco de los rugidos se convierte en el llamado a la guerra. Nuru libera su ejército oculto, una horda nacida del hambre y el rencor. El Edén se convierte en campo de batalla. El terror es su estrategia. Su poder se alimenta del miedo. Y el miedo pronto tendrá un nombre. Al otro extremo del delta, Lina, la matriarca de los claros del bosque, defiende lo que queda de su linaje. Una cicatriz cruza su ojo derecho, recuerdo de 1000 batallas. No nació noble, pero se ganó su lugar con sudor y dientes. De todos sus hijos, solo uno sobrevive. Su esperanza se llama Tandi. Su destino depende del equilibrio entre el amor y la ferocidad. Esta podría ser su última estación de gloria.
Desde lo alto de un montículo dorado, Lina contempla su territorio. La abundancia es breve y la codicia eterna. Cada presa, cada bocado, significa poder. Pero el festín de hoy puede ser la ruina de mañana. A lo lejos, las hienas acechan. No conocen la compasión. Solo entienden el lenguaje del saqueo. Lina come deprisa. Sabe que el silencio es un lujo. Más allá de los llanos, 3 hermanas leonas rehúsan rendirse. Las llaman las hijas del polvo. Lideradas por Safi, una guerrera de media melena y alma indomable, sus cuerpos marcados por el sol y las pérdidas, pero su espíritu intacto. Safi tiene un secreto: 6 cachorros recién nacidos. La próxima generación, su ejército futuro. Cada uno de ellos representa una chispa de esperanza en medio de la oscuridad. El legado comienza de nuevo. Entre risas y gruñidos, las crías aprenden a sobrevivir. Sus pequeñas mandíbulas muerden el aire, jugando a ser reyes. Safi y sus hermanas los vigilan como centinelas. Su manada, pequeña pero feroz, reconstruye el sueño del imperio perdido. Mientras tanto, el equilibrio cambia una vez más. Un forastero se desliza entre las sombras. Kiro, el leopardo de mirada azul, el más elegante y peligroso cazador del bosque. No busca comida, busca poder. Y lo encuentra en Lina. Él es su aliado o su perdición. Su unión podría dar vida a una nueva dinastía o destruirla desde dentro. Los hijos de su unión serían la promesa y la amenaza del futuro. El ciclo continúa. Pero la traición es un arte viejo. Kiro, el encantador, tiene hambre de dominio. Sus garras no distinguen sangre ajena de propia. Cuando desaparece un cachorro, Lina comprende la verdad. El amor no salva en la sabana, solo el instinto. El dolor de una madre retumba entre los árboles. Su rugido corta la noche, pero la lluvia llega borrando rastros y lágrimas, y con ella el renacer del delta, porque aquí el agua dicta quién vive y quién muere.
Con el nuevo ciclo, Lina da a luz otra vez, una hembra diminuta. Mara, la esperanza renacida, sus primeros pasos anuncian un nuevo amanecer. Lina jura protegerla, cueste lo que cueste. El régimen de Nuru avanza sin piedad. Sus soldados imponen leyes de hierro. Cada sombra pertenece ahora a su trono. Pero incluso los tiranos olvidan que el desierto no obedece a nadie. Los chacales y los buitres son sus nuevos consejeros. Mientras el caos reina, las hijas del polvo crían en silencio. Sus pequeños guerreros crecen bajo la luna. Safi les enseña que la fuerza no se hereda, se conquista. Ellas no buscan tronos, forjan su propio imperio. Un forastero herido se acerca a su territorio. Dice venir en paz, ofreciendo alianza. Pero la paz es un disfraz. Safi lo observa sin moverse. Sabe que la confianza cuesta vidas. Su decisión es rápida. El intruso no vivirá para contarlo. En este mundo, cada respiración es una apuesta. Los cachorros observan, aprenden. Las madres enseñan con fuego, y el fuego nunca olvida. Lina y su hija Mara sobreviven a la estación más dura. Su vínculo es inquebrantable. La joven aprende a cazar, a acechar, a reinar. Su espíritu refleja el de su madre. Y aunque el imperio arde, el linaje sigue vivo. Los truenos anuncian el retorno de la inundación. El agua se abre paso entre los huesos del pasado. Los rugidos se mezclan con los relámpagos. El delta se transforma en una isla, y los reinos se desdibujan en el reflejo del cielo. Una nueva sombra cruza el horizonte. Una guepardo con 3 crías busca refugio. Cree haber encontrado el paraíso. Pero el Edén siempre cobra su precio. El clan de Nuru ya la ha visto. El ciclo se repite. La lucha por el trono continúa. En Mombo, la paz es solo un rumor entre rugidos.